Madam Sipiwe, kalata imene munauza akalamula kuti alembe ndalandira. Odala inu muli ndi mwayi okhala ku State House nthawi imene kunali bingu makeza ndi mwana wa bingu tapiwa kwabwera Joyce Banda munali komweko. Odala amene mudagwira nyanga yonona yabwino mmakhala ndi mwayi okeza ndi ana president kuti mudzena mabodza mudzikhala ku State House. Sidzana limene ndabwera mu office mwanu kudzakufunsani nkhani yoti mmauza Pastor Jordan sikhani simunauza Pastor Jordan mmauza Violet Chakwera. I think so audio mwatumizira. Mutauza anakauza Pastor Jordan kuti ndiyankhula ndiyankhula. Kundidzudzula kwawo sindinaone kolakwika koma ndinakuona kolakwika chifukwa inu munapereka information imene simumayidziwa. Madam Sipiwe mafuna kuuzeni kuti ine kakusera usindizabwerera kasinzabwerera I don't care. Koma deal limene kusala ndi Max Kalamula kumapereka ma information azinzako. I say udzafa usako udzafa mphawi. Ine sindingakopeka ndi idea white I don't care. Siwe mai yanga sinatuluke kwa iwe. Uli ndi mwana Sipiwe amene abereka mwana wako uja okay. Pali message ina amati minga zomwe mukudzalazo mwana wanu adzaponda chani minga zomwezo akuyenda beya. Iweyo mwana wako adzaponda minga zomwezo angakhala atapita kunja koma unless ngatali ndi moyo nkugwira ntchito pa office adzandira chipongwe chimene ukuyenda iweyochi. Inero akalamula ndimadzoti iweyo unauza akalamula kuti ndimadana nawo ngati umakumbukira padzana akalamula kundipanga kuti tiyewe mesa ndine ndifa abeatu ndifa amodzi nayankha kuti ine unayankha kuti tiye kwakana abwana ngati mmafuna kuti muzinyengana ndi mabwana isoke mukhozo manyengana nawo zoti mmanyengana ndi adofu kamba kuwa ife timazidziwa endi nkhani yodana iwe ndine ndikudzoti yachoka patali sine ndikudzoti yachoka patali mukudana ndi anthu ene ake ku State House komwe angokuluwika mwa ine zikomo kwambiri ndalandira kalata ndipita ku discipline ndikakhala pansi sale mene ndimalandira ine ndi sale momalandira iwe mandira grade F ndi ndama zambiri kwambiri sale ya ineyo kwa iwe it's about me times 10 ndi chifukwa chani mmakhala anthu opanda chisoni Sipiwe. Sipiwe State House imakuda anthu amakuda Sipiwe. Sipadzana ndankankhula kuti utulukewe ku State House BP makwera sinalowa mu office mwako ene kulimbisa mtima kuti zisiye sutuluka sina mene ndikankhula mu office mwako. Lero mwapita kwa akalamula kukauza kuti tiya mulembeni kati apite ku discipline anakutukwa nani ine ndatukwa na akalamula ineyo Sipiwe uli ndi matenda akulu suli ndi khasa yo menepo Sipiwe ufa iwe ukafika December ndifunse nkhani ukasume kuli kosoti amanditembera kuti ndifa ndakuyepa zimene ndayankhulazo mkwiyo munthu ine wesungapeze mtendere never ndipo sudza upeza Sipiwe ija ndalama sukuyenda galimoto ya boma achakweraso akadzatuluka mboma kakudzabwera ndani udzalowaso ku State House suli ndi ufitu umatena akatuka ku State House umakalowa soli ndi ufitu umenewo sikunali bingu nali komweko ine ndikapha president lero iwe amene ungapha president ndinda poti iwe umakeza ndana bingu leroso akalowaso ku State House wendina amene angapha president ndi ndani ku State House umakhala ngati kuti State House ili m'manja mwako chifukwa chani Sipiwe umafuna kuzuza anthu iwe ndine ali ndinama ndindani umandira grade F uli ndi idea white can you imagine ukundizuza ine munthu ovutika ndi ndimandira grade ndama zingati ukumatenga nkhani umauza ana president azindidaini waganiza bwanji Sipiwe endi ulipo ndi matenda akulu mwange osagwada pasi ndikupemphera nkumuuza Mulungu matenda kuli nawo anza ukagona ku Central ali oxygen koma iwe uli ndi mtendere kuyenda uli ndi moyo ukanakhala pasi ukanagwada pasi nkumuuza Mulungu kuti zikomo kwambiri Ambuye nde ine momwe ne zikomo kwambiri ine ndimuuza Mulungu kuti zikomo kwambiri Mulungu sadzanga munthu asanadzudzule chilungamo sichiomba koma nkhani simaola kumwe ayisikupita gulu zikomo odala khani ku State House ndana president mudzicheza ndipo mwauza akalamula kuti ati musamuyitane I don't care kubwera ku State House tiya savutika saja ndama za State House grade yanga ndiyochepa koma wandizuza ndipo unandi ma meeting dzana unali iweyo Adolfu Max Kalamula amene adutsa pele pa job lisu jana kumverani umboni ineyo ndili nawo watandira ku discipline ndikamuchwa bwesa amana kumverani padzana mwamuza Violet nkhani zaine kumandineneza anthu akumva ndipo ndinakutchula kuti amamva nkhani wakuti suna kane chimona ndisangatso navomera kuti pepa suna ndipepesa iwe dzana lero ukupanga soezi kumuza Max kuti andipatse kalata zikomo kwambiri inetu mwajerali sindipita kapempha ndalama sindipita kapempha zinthu udani wanga wabwera chifukwa inu padzana magwiza ndajalali lero ndadana nane kaya mafuna kuti muzinyengana nawo kaya manyengana nawo I don't care sindikudziwa koma moyo wako ndi waufiti ndinamva kale akutola kukuli pipi zimene so mapanga kuli pipi udzigwira ndeni mafuna kuuza kuti dziwa losamba ndilofanana koma nyanga tinagwira yosiyana khala ku State House Sipiwe Ambuye akutetezere uzidya ndalamazo ine ndakakhala pasi ndizivutika komanso sindingavutike kovutika kunadutsa ine sindingavutika kala munaso ndalembera message ndikhulupirira kuonetsa
zikhala sipiwe ambuye akutetezere uzikhala ntchito zigwira grade F zilandira idea wailandira koma chimene angadziwa ana president kuyeza nawo moyo wako ndi waufiti ndiwe mfiti umakonda kupeka nkhani zabodza ukadzarukanso ku state house iko udzakezaso ndi ana president siwe unali kulitapiwa siwe amene umatusa information ndamba kuwa kumakakumana ndi anthu aite makapeka information siweyo leronso uli ku office komwe kujaso ndi ana president deso president sakadzabwezereso ndi ana ake sipiwe uli ndi mwana unabereka kuli mtima umene komwanji ngati osabereka kuma mtima kwa mtundu wanji inenga ndima kunyasa mpaka tokamuza Max Mulembe eti yakalata umpatse discipline iwe sipiwe kwena zoona kuti pa anthu 80 amama kana kulandira mahampa ndinawauza ndine kuti asandire mahampa iwe ngamaleke nkhani za pa group ya ladies kumamutumizira Max kuti yakuponye pa social media are you sure koma sai nyanga imona grewe umata koma sipiwe ufa ndi BP iwe anthu akupha kulodzi kedwa kolopusali ndipo VN utumizira amene okhoza kuatumizira ndi ankhula chilungamo ku state house sikokhala iwewe khala ndamene umakhalako ine sindimene nabodza mumapita kwa mabwana kumauza mabwana kazi kunyengani I don't know mauza mabwana za mabodza kuipitsa mbiri ya munthu wina koma kumwayi sikupita gulu chimene mafuna ndikuze ndi chimenecho zikauza ni mabwana mabodza ndimene to chilungamo Max to mabandalamo mboni ndili nawo even so kumango cha nabandalama za nsonkhano wa chiuchi umuuzeso iweyo umabazi zinthu ku stores na iwala iwe so amene umabazi zinthu ku stores kumakasiya ku restaurant kwako iwe sawa umantuma Isabella azokugula zinthu kumakasiya ku ijeni ku office kwako iwe ndiwe mfiti wet umalandira grade F uli ndi galimoto ya boma kadi ya fiwelo nkumabeso zinthu ku stores iwe usandisiya ine mphawi ine ndimalandira grade yanji zose kukupanga zinthu yaonye social media kuti umabazi zinthu ku stores umboni ndili nawo Isabella makugula zinthu pa bill ya boma can you imagine ulibe kisoni ndiwe mfiti umadya zinthu za state house za boma umabazi zinthu zingati we umanyengana ndi mashelf aja achina Jozi umboniso ndinando ndibankhani iru iponye pa social media utumizira akula kuti iwe nditumizira VN ndikayankha umanyengana ndi Jozi banja Jozi nasokoneka chifukwa cha iwe umabazi zinthu ku stores umamutuma Isabella pa bill ya state house kuti Isabella akabe ukane ngati ndikunama ndikutumiza VN ndikubloka VN ndigawaso pa social media kuti ndakutukwana iweyo ndipo ndikutchula kuti ndiwe sipiwe tembulembu umagwira ntchito ku state house ndiwe manager wa household komanso ndiwe fiti imene ili pa state house amene umakhala close kumana ndi ana president pano so muchera violate nsampa kuti dzeza ndi violate akazabwaso president ena udzachiyaso nsampaso kwa mwana amene udzikeza nawo koma ise udagwira nyanga koma ndi mugwira nyanga koma mudu alabe matenda akulu mufa inu kuindia simukabwera mmoyo ino